Assalamu alaikum. Babala Rambo Kafo defending UDP 1 million percent straight to State House 2026. Ali la baadiŋo lom Rahim Jagne, Babala Rambo. M be Kafo la diŋ 600 bee kontoŋ kaŋ ɲiŋ somandaa la, aniŋ m maŋ hani moo bula kooma. M be kontondiroo futandi kaŋ Kafo la ɲaatonkoo muŋ keta n faŋo baabaa ti, His Excellency Sheikh Professor Alhaji Lawyer Ousainou Cairo Hino, Nafaa Balafaa Dookuulaa Suntukuŋ Aliyatiimoo Daabo, Keebaa Kendoo. M be a kontoŋ kaŋ, m be a la dimbaayaalu bee kontoŋ kaŋ, m be UDP dimbaayaalu bee kontoŋ kaŋ, m be UDP executive, national level, regional level, village level, aniŋ constituency level, m maŋ hani moo bula kooma. So, wo kaŋ nak, ŋa muru naŋ koteke fanaŋ Babala Rambo Kafo ɲiŋ kono. Kafo diŋ 600 bee, m maŋ hani moo bula kooma, ŋa ali bee tentu ka ali jayi, ka ali fo kaŋ doroŋ ali niŋ baara baake, nte ite ka a ke ɲaamiŋ doroŋ, banku diŋ wo banku diŋ, i ɲanta ka loo dulaa soto le muŋ ye a loŋ ne saama ite fanaŋ i be loo la wo loo dulaa to ka i la kaŋo wulindi, ka a fo haa, Ala niŋ ntolu le mu, ntolu le ŋa ɲiŋ saabu jaŋ. A kummaayaata baake banku diŋ wo banku diŋ. A dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ɲanta ka kata le, i ye a soto, oo i ye a ke i la bankoo ye. So, wo kaŋ nak, alhamdulillah, ŋa muru naŋ koteke doroŋ, m baadiŋ UDP-nkolu, aniŋ m baadiŋ Gambiyankoolu, a balafaa warata, a balafaa warata. Ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. You know, n kana ɲoo ɲaa kono juubee. N kana sii ka ɲoo koomoo suusaa ɲoo ye. You know, n na ɲaato maŋ beteyaa. Ŋa moo wo moo muŋ tambindi, aniŋ ŋa i tambindi daliiloo meŋ na, i maŋ tara wo daliiloo ke kaŋ, i maŋ tara looriŋ wo daliiloo kaŋ, n ɲanta ka i bondi le, a sooneeyaata ɲaamiŋ. N kana soŋ, ntolu dammaa, ŋa moo kuruŋo tambindi, Gambiya diŋolu dammaa, ka ɲoo saba, ka a fo haa, ɲiŋ mu moo kendoo le ti, ɲiŋ mu moo kuruŋo le ti. Wo kuma fuloolu ye daŋ, a ye ke coocoo ti. Because wo le be keriŋ Gambiya jaŋ. You know, bii, n dammaa, n be n duwaa kayira ɲoo ye. Because niŋ a tarata Adama Barrow la kuruyaa, a be muŋ ke kaŋ Gambiya jaŋ, niŋ a tarata a sotota banku diŋolu muŋ ye a loŋ ne i be looriŋ, i be wo faasaa kaŋ, somandaa fo suutoo. I niŋ banku diŋ tooriŋolu munnu be siiriŋ, i be detoo kono, i be koleyaa kono, i be konnanteyaa kono, i be dooyaa kono, i maŋ justice soto, i maŋ right soto. Ali ye a miira wo moolu be baluu la ɲaadii? Oo ali ye a miira ɲiŋ teema fuloolu, muŋ ne be ke la i la teema ti, niŋ a maŋ ke Sonko niŋ ɲoo saboo? Anduŋ wo le be keriŋ. M baadiŋ Gambiyankoolu, a balafaa warata. Adama Barrow la mansakundaa, a mu balafaa mansakundaa le ti. And then, niŋ n na mooɲoo banku diŋolu, ɲiŋ kodi dontoroo bee be keriŋ. Even NPP faŋo, NPP, munnu be Adama Barrow faasaa kaŋ, itolu faŋo, i te loo la i ye a fo haa, i ka kodoo muŋ fo teŋ, Gambiya diŋolu ye a donto le. Itolu ye a kalamuta le. Oo, kodoo ɲiŋ dunta i koto le. Hani NPP faŋo, APRC faŋo. Woto saayiŋ, Adama Barrow, banku diŋolu ko, aniŋ Rahim Jagne Babala Rambo UDP 1 million percent ko, niŋ i se funti i ye naa i ye sii, i ye ɲiŋ kodoo konte moolu ye kiliŋ, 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 ali ye a dundi meŋ na. Seidou Keita niŋ a la ministry department, a la auditor aniŋ everything. Ali funti naŋ, ali ye a fo moolu ɲiŋ kodoo 110.6 billion. Nte biriŋ ŋa a moyi, fo konobayoo ye n muta foloo. 110.6 billion. Niŋ a tarata wo kodoo dunta nuŋ puru bankoo la dontoroo la aniŋ bankoo la kuwo la, ɲiŋ tembento hani moo maŋ tara diyaamu kaŋ koleyaa la. Haa. Wo le ye a tinna Hamat Bah, a be siiriŋ, a be hoj, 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 hoj. A be muŋ hoj, woy, woy, woy kaŋ sax a maŋ a loŋ. A be muŋ diyaamu kaŋ banku diŋolu le faŋo, a maŋ a loŋ. Wo le ye a tinna a la boss faŋo, a ko Minister Bocoum fasoŋ. Wo le mu Minister Kuhamut Loiwa. Kumakaŋo, wo le mu a la kotoo ti. Minister Bocoum fasoŋ, wo le mu minister i maŋ a loŋ i be muŋ ne fo kaŋ. I maŋ a loŋ i le i ka i la buloo dundi daamiŋ, i ka i la neŋo dundi daamiŋ. Wo le mu Minister Bocoum fasoŋ. Niŋ Hamat Bah ye a miira, Minister Bocoum fasoŋ, Adama Barrow ye a toolaa meŋ na, a mu jamuroo le ti, a be a faŋ neenee kaŋ ne. A mu dooyaa le ti. Haa, Minister Bocoum fasoŋ, wo le mu minister muŋ ye a loŋ ne, i maŋ i la buloo niŋ maraa loŋ, i maŋ i la foori kumoo loŋ, i maŋ i la foori kumoo daŋo loŋ, i maŋ i la buloo dundi dulaa loŋ. Haa. Woto Hamat Bah balafaa be kaŋ ne. Hamat Bah balafaa be kaŋ ne. Billahi wallahi tallahi. Bari ala kulli haalin, niŋ ali si funti, ali ye ɲiŋ kodi baa fo moolu ye, ali ye a dundi niŋ daamiŋ daamiŋ, jumaa niŋ jumaa ne ye a domo, ali ye a asuusu a jumaa niŋ jumaa le teema. Moolu ŋa a loŋ. Because banku diŋolu maŋ ɲiŋ kodoo donto. Adama Barrow niŋ a la executive, Adama Barrow niŋ a la kanuɲoolaalu, Adama Barrow niŋ a la noomaɲoolaalu, itolu le ye ɲiŋ kodoo donto, a maŋ ke banku diŋolu ti. Because banku diŋolu maŋ hani feŋ muna nafaa la ɲiŋ kodoo kono. Woto banku diŋolu be Adama Barrow ɲininkaa kaŋ, a niŋ a la finance minister, ye a fo moolu ye kodoo ɲiŋ a dunta daamiŋ, aniŋ i ye a dépense niŋ muŋ ne muŋ ne la. Janniŋ i la waatoo be baŋ na. Wasalaam. Adama Barrow Mansakunda. Adama Barrow Seydou Keita. Gambia diŋolu be ali ɲininkaa kaŋ. Ali ka juloo muŋ fo teŋ? Ntolu banku diŋolu maŋ a domo. Ntolu banku diŋolu maŋ a je. Woto banku diŋolu ko, ali ka juloo muŋ fo teŋ, janniŋ ali be bankoo la ɲaatonkayaa aniŋ bankoo la dookuwo murundi banku diŋolu la? Ali kodoo joo. 110.6 billion dalasi. Adama Barrow, Seydou Keita. Wo kodoo dunta muntoo? Wo kodoo dunta muntoo? Ali ye kodoo muŋ donto puru bankoo la development o? Because ntolu maŋ a je. Andiŋ ali maŋ haaɲi puru ka a fo haa, ɲiŋ 110.6 billion, ali ye a dundi Gambia la projectolu to. Because Gambia maŋ projecto je muŋ ye a loŋ ne, you know, a la dépense o taata fo 110.6 billion. Woto Adama Barrow, Seydou Keita, ali wo kodoo fo moolu ye, ali ye a dundi daamiŋ, ali ye a dundi muntoo, ali ye a baarandi meŋ na, ali ye a fo moolu ye. Haa. Because ali ka kodoo muŋ fo teŋ. Jawara, Yaya Jammeh, i ye muŋ donto banta. Niŋ i ye i lafaa ɲoo la, ali ye a triple le. You know, ali la sanji 7, ali be duŋ kaŋ sanji 8 kono. Ali ye dontoroo ke fo 110.6 billion. A maŋ ke million ti de, billion. Woto Adama Barrow aniŋ Seydou Keita, can you please, wo moolu ŋa ali daani. Seydou Keita, ite faŋo, ite as the finance minister, biriŋ ɲiŋ dontoroo bee keta, i ko saayiŋ i ye naa, i ye funti i ye a announce, i ɲanta ka balaŋ ne, i ɲanta ka resign ne. I maŋ ɲanta ka a soŋ faŋo sax, ka loo puru ka ɲiŋ announce. Because of banku diŋolu maŋ a je. You know, andiŋ a ye ɲiŋ kodoo, ali ka muŋ fo teŋ, a ye muŋ yiriwaa bankoo jaŋ, n maŋ a je. Because ali maŋ haaɲi ka a fo. Ɲiŋ OIC project, Gambia la kodoo maŋ duŋ jee. You know, ali maŋ haaɲi fo. You know, ɲiŋ bridge-o, ali ye muŋ loo? Hani, yiri tendaa bamba teŋ. Hani, ali maŋ haaɲi ka a fo. Basse la bridge-o. Hani, practical impossible. Ali maŋ haaɲi ka a fo ali ye a dundi ɲiŋ ferry aniŋ ports. Hani. Ali maŋ haaɲi ka a fo ali ye a dundi agriculture, Jakari, Pacharr niŋ other places. Hani, ali te a fo la, ali ye a dundi ntolu bankudiŋolu la social developmentoo la. Woto Adama Barrow niŋ Seydou Keita, ɲiŋ 110.6 billion, ali be muŋ fo kaŋ bankudiŋolu ye, bankudiŋolu ye wo le donto. Ali a fo Adama Barrow aniŋ Seydou Keita aniŋ a la numu ɲoolu, aniŋ a la kabu doolu, alitolu le ye wo 110.6 billion kodo, alitolu le ye a donto. A maŋ ke bankoo ti de, because ntolu te a joo la. Bii niŋ ali bota jee, ɲiŋ dontoroo, moolu be ali arrest la le, ali ye a joo. Bari ntolu bankudiŋolu, nte n na naafuloolu taa la, ka ɲiŋ kodoo joo. Kodoo muŋ ye a loŋ ne, bankudiŋolu maŋ a domo, bankudiŋolu maŋ munafaŋ nafaa soto wo kodoo to, puru ŋa muru ka wo kodoo joo. Woto ali funti, ali ye a fo moolu ye, kodoo ɲiŋ dunta muŋ to, ali ye a ke ɲaadii, aniŋ butut jelu niŋ jelu le ali ye a dundi niŋ meŋ na, meŋ na, ali ye a fo moolu ye. Niŋ a maŋ ke wo ti, a te sumuyaa la ali kaŋ. Niŋ a maŋ ke wo ti, a te kati kuu la ali la maafaŋo la. Billahi wallahi tallahi. Karoo la baayi baloo loŋ. Adama Barrow, Seydou Keita. Imaamoolu, ali ɲanta ka ali la loo dulaa loŋ. Duniyaa ɲaatonkoo, ali kana ali kumandi ka ali dooyaa ali be deeriŋ. Alitolu niŋ Ala le be ɲoo la. Ala be ali la kunkoo kono. Seyitaane te kuu noo la ali kaŋ. Ali loo, ali ye Ala la kumakaŋo wuuri duniyaa kono, Gambia kono yaa, ali funti ali ye moolu kawandi. Ye sila Ala la, ye Ala la baaroo ke. Jaŋ hani imaam, hani kawandoo te lansin taa la Gambia jaŋ. Kawandoo muŋ be Ala la kumakaŋo fo la, muŋ be Ala la kumakaŋo sembentuyaa la. Niŋ lansinoo keta doroŋ Gambia, woto ŋa a juubee moolu be a ke la ɲaamiŋ. Billahi wallahi tallahi. Moolu maŋ lafi problemoo la. Bari niŋ i naata n na diina kuwo la, niŋ i ko i be n na diinoo le sooki la, woto ŋa, hey, ŋa ɲoo tumbuŋ. That's the only point we can tell you, Adama Barrow, and your so-called co-workers. Yes. Yeah, fo muŋ ne be keriŋ? Adama Barrow, i ɲanta ka muŋ address, i maŋ taa ka wo address. Gambia diŋolu be ɲoo faa kaŋ every day. Gambia la feŋolu be buruka kaŋ every day. Gambia konkoo be faa kaŋ. Gambia maŋ jaata kendeyaa soto. I maŋ loo ka wolu address. I maŋ loo ka solutionoo fo moolu ye puru wo kuwo la. I ko i be Gambia la diinoo kumandi la, diina ɲaatonkoolu ka i dooyaa. Wo le ye a tinna n ko Adama Barrow, ite faŋo, i la dookuu faŋo i maŋ a loŋ. Woto i la dookuu ɲoolu fanaŋ i te a loŋ na i be muŋ ne dookuu la. Adama Barrow, na bankoo murundi moolu ma. N maŋ lafi Adama Barrow, Ala ye Gambia tumbuŋ, because i la ɲiŋ baaroo, Ala be kamfaa la Gambia diŋolu ye, you know, a ye Gambia tumbuŋ siiɲaa kiliŋ. Aniŋ ite Adama Barrow aniŋ i la so-called dookuulaalu, wolu le be a saabu la. Woto janniŋ wo be ke la, janniŋ ɲiŋ koleyaa Ala be a lafaa la moolu kaŋ, ali moolu la bankoo bula moolu bulu. Ŋa a juubee moolu be a manankuŋ na ɲaamiŋ, Adama Barrow. Adama Barrow, duniyaa ye i samba le. Adama Barrow, seyitaane ye i noo le. La ilaha illallah. Biriŋ ŋa i la kumakaŋo moyi, ite niŋ seyitaane Amat Bah muŋ ye a loŋ ne a maŋ a la buloo niŋ maraa bondi ɲoo kono, ka sii i la ɲaato jee ka pere, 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 ko radio muŋ la cuunoo kuntuta. Ha? Fo ite faŋo ye a loŋ ne ɲiŋ a daa siyaata aniŋ a ka muŋ bee fo a maŋ ke, a maŋ a laa hani dulaa. Wandi dookuwolu a ka wo le fo. Wandi foorewolu a ka wo le fo. A buka daŋ a la foori kumoolu to. A buka daŋ a la dookuu daŋo to. Ha? Wo le ye a tinna ite faŋo i taata fo i ye wo suutee Amat Bah kaŋ. Wo le ye a tinna i ye a toolaa Minister Bokur façon. I ye a dimbaayaalu bee dooyaa le. I ye Amat Bah dooyaa le. Moo wo moo muŋ ye Amat Bah kanu faŋo i ye a dooyaa le. Billahi wallahi tallahi Adama Barrow. No, Adama Barrow, ɲiŋ mu maluu baa le ti. Wo le ye a tinna Gambia is lagging behind. Adama Barrow, biriŋ i siita, i ye Jaaman jumaa le ɲaato i salindi, i ye Salikeera jumaa le salindi. Woto i si a loŋ ne i la wo siiraŋo, imaamoo la siiraŋo foorta i la siiraŋo ti. Because i la ɲaatonkayaa bee, I te tambi la jamaa la ɲaato ka a fo i be i salindi la. I maŋ ke imaamoo ti, i mu president le ti. Aniŋ imaamoo la mahaamoo, wo le tambita president la mahaamoo ti. Wo le ye a tinna president loota daa wo daa, imaamoo le be tambi la, a ye i salindi Ala la kuwo la. Woto niŋ wo dooyaa, i lafita ka wo taa le, ka a selendi Ala la moolu kaŋ. Because imaam wo imaam je, you know, a be looriŋ Kiilaa sallallahu taala alayhi wa sallam, aniŋ Ala la kumakaŋo kono, kumakaŋo la aniŋ a la baaroo. Wo le ye a tinna duniyaa maramansoo bee, i ye a soto ɲaa wo ɲaa, niŋ i naata Ala la kuwo to, imaamoo le be tambi la. Wo le ye a tinna sali wo sali niŋ a keta, niŋ presidentoo faŋo taata saloo la, presidentoo ka ke, you know, sappa fulanjaŋo ti, or foloo ɲiŋ. Niŋ i ye a je faŋo saŋ i ye a bula foloo ɲiŋo, sappa foloo ɲiŋ faŋo. You know, because of a mu bankoo la ɲaatonkoo ti. Bari a maŋ ke diinoo la ɲaatonkoo ti. Bankoo la ɲaatonkoo aniŋ diinoo la ɲaatonkoo, diinoo la ɲaatonkoo le fisiyaata bankoo la ɲaatonkoo wuli 200. Woto niŋ bankoo la ɲaatonkoo, i lafita ka i la ɲaatonkayaa taa ka a fo haa, i la ɲaatonkayaa la ɲaatonkayaa taa, diinoo la ɲaatonkayaa, i be i faŋ neenee kaŋ. Adama Barrow, niŋ i maŋ karaŋ, muru i ye i karandi. Adama Barrow, niŋ i maŋ faamu, muru i ye i faamundi. Adama Barrow, i la diyaamoo nak a danta le. Saayiŋ i ka Ala la diinoo le sooki. Saayiŋ i ka Ala la diinoo le dooyaa. Adama Barrow, Namrud niŋ Firawuna ɲininkaa, aniŋ Seytaane faŋo i ɲininkaa, biriŋ i ko i be Ala la kuwo sooki la, Ala ye i ke ɲaamiŋ, Ala ye duniyaa labaŋ ɲaamiŋ. Yes. M maŋ paree wo diyaamoo la. I la Seytaane Hamat Bah, i ye a toolaa minister bokkut façon. Niŋ a ye a loŋ ne wo too ye muŋ diyaa a la, billahi a be i bula la le. I ye Hamat Bah neŋ ne, i ye Hamat Bah dooyaa le, i ye Hamat Bah dimbaayaalu bee dooyaa le. Because of a maŋ a loŋ a be muŋ ne fo kaŋ. A maŋ a loŋ a la ministry role, a ɲanta ka a taamandi ɲaamiŋ, a ɲanta ka a dookundi ɲaamiŋ. Ite faŋo Adama Barrow ye a loŋ ne. Wo le ye a tinna i ye a toolaa minister bokkut façon. Saayiŋ ate, a be a faŋ puukari puukari kaŋ, a ye a miira a be dookuu kendoo ke kaŋ ne. So alitolu le be loo la ka Ala la diinoo dooyaa ɲiŋ bankoo to jaŋ. Ali be ali faŋ neenee kaŋ ne. Alitolu le be dooyaa la jaŋ fo bankoo ɲiŋ ye ali kunu. Bari Ala la diinoo, hani moo te a dooyaa noo la. Yes. Imaamoolu, ali ɲanta ka ali la loodulaa loŋ. Adama Barrow, nte ŋa a miira nuŋ bii, ite le be diinoo sembentuyaa la ɲaa wo ɲaa bankoo to jaŋ. Because a mu diina bankoo le ti. Even niŋ a tarata diina koteŋ doolu, i be bankoo to jaŋ, bari muslimoolu le semboo siyaata 95% out of 100. Baba, wo semboo siyaata le de. Ite muŋ ye wo ɲaatonkayaa, i maŋ sondomoo soto, i maŋ silaŋ Ala la, ka Ala la kumoo sembentuyaa, ka Ala la diinoo sembentuyaa, niŋ a maŋ ke ka wo diina moolu ɲaatonkoolu, imaamoolu niŋ kawannaalu, ka i kumandi, ka i dooyaa ka a fo Gambia maŋ ke Islamic State ti. What are you emphasizing? I be muŋ ne try kaŋ? I be muŋ ne londi kaŋ bankoo to jaŋ? Adama Barrow niŋ a la executive, Adama Barrow niŋ a la bokkut façon minister. You know, Seytaane Hamat Bah aniŋ Seytaane Adama Barrow. Yes. Adama Barrow, niŋ i lafita, i ye n kumandi for this one. I don't, m maŋ a je m be muŋ ne sila la. Ala la kuwo. Niŋ moo ko a be wo dooyaa la ɲiŋ Gambia kono, moolu ŋa i tumbuŋ, wo le fisiyaata wo. Because ntolu ŋa Ala le soto. Niŋ ite i maŋ Ala soto, i ye kuu koteŋ doo le soto, i jikita meŋ na, ntolu maŋ jiki wo la, Gambia maŋ jiki wo la. Gambia ye Ala le jiki aniŋ Ala la kiilaa, sallallahu taala alayhi wa sallam. Woto i si a loŋ ne moo wo moo muŋ be jikiriŋ wo la, ate sila la saayaa la. A te sila la hani feŋ na ɲiŋ duniyaa kono niŋ a maŋ ke Ala la kuwo dammaa ti. Adama Barrow, i niŋ i la seetaani Hamat Bah, ali be a fo kaŋ ne ɲiŋ diina moolu le ka, wolu le lafita ka dimbaa mala. Bari ali la ɲiŋ kumakaŋo, ali ye muŋ ke, wolu le be dimbaa mala la, because niŋ diina koteŋ doolu ye ɲiŋ kumakaŋolu taa, ka a fo haa, Lislaam maŋ semboo soto tambita ntolu ti jaŋ, ntolu bee le denta ɲiŋ. Fo at the end of the day, diinoo dammaa, i be ɲoo kele kaŋ. At the end of the day, dimbaa ye mala. Ite Adama Barrow aniŋ Hamat Bah, alitolu le ye a mala Gambia. Hani kawandoo kiliŋ maŋ a taa, a maŋ a mala. Hani imam kiliŋ maŋ a mala. Because wolu ka muŋ fo Ala la kumakaŋo to. Woto Ala la kumakaŋo maŋ seytaane je jee. Bari alitolu muŋ be diyaamu kaŋ ka diina, ka Ala la diinoo sooki, ka Ala la diinoo dooyaa, ka Ala la diinoo buruka bankoo to. Alitolu le mu seytaane moolu ti, alitolu le lafita ka seytaane mala Gambia. Bari Adama Barrow, niŋ wo keta jaŋ, i niŋ i la executive, ali si a loŋ ne, ali maŋ semboo soto. Ali be a fo kaŋ luwaa, Gambia ye luwaa jumaa le soto? Ite Adama Barrow, since 2017, 2018, fo 2019, i maŋ tara looriŋ wo luwaa puru ka a faliŋ. Ka bukkoo ɲiŋ faŋo taa ka a fayi ɲaamoo kono. I maŋ bukku koteŋ doo naati moolu ye. So i be siiriŋ, i be i la own need yaa emphasize kaŋ moolu la tuloo kono. Moolu maŋ daŋ wo to, saayiŋ i ko i be moolu la diinoo taa la, i ye a kajafi. Adama Barrow, billahi, i te a labaŋ na kayiroo kono. Ala mu Ala le ti. Woto moo wo moo muŋ ye Ala la kumakaŋo sooki, Ala be i buruka la ɲiŋ duniyaa kono fo alaahira. Bii, Gambia la ɲaatonkoo, niŋ a tarata, a niŋ a la numuɲoolu, a la dookuuɲoolu, niŋ i ko i be loo la, ka n na diinoo, sallallahu taala alayhi wa sallam la diinoo, a ye muŋ karandi moolu ye, a ye muŋ bula moolu ye. Niŋ Adama Barrow niŋ a la numuɲoolu ko i be loo la ka wo diinoo threaten, fo a futata meŋ to, i be a fo kaŋ i daa kono, ka a fo haa, muŋ lafita ka Ala too kawandi la ɲiŋ bankoo to jaŋ, i ɲanta ka permit soto le, or i ɲanta ka license soto le. Adama Barrow, m be i ɲininkaa kaŋ foloo, ite muŋ diina moo le mu ite ti? Gambia niŋ a tarata even a maŋ ke Islamic State ti, a maŋ ke sariyaŋ bankoo ti. Bari diina lislaamoolu le siyaata jaŋ 95%, ite faŋo le ye a fo. Woto bii niŋ i ko wo 95% majority, i be loo la ka i la diinoo dooyaa, Ala la diinoo ka a dooyaa i la maral koto, Adama Barrow, billahi, wo le ye a tinna Gambia be kasaaroo kono. Adama Barrow, i maŋ ke Christian ti. Adama Barrow, i maŋ ke Muslim ti. Adama Barrow, i maŋ ke pagan ti. Adama Barrow, i maŋ ke Buddhist ti. Adama Barrow, i maŋ ke Catholic ti. Adama Barrow, i maŋ ke jaahiloo ti. Adama Barrow, ite i mu adamadiŋ ɲaadii le ti? Fo i ka na moolu la diinoolu kuma, na diina ɲaatonkoolu kumandi, ka i dooyaa ka a fo haa, i la kawandoo, i ɲanta ka a loŋ ne, i ɲanta ka kawandi ɲaamiŋ. Aniŋ Ala ye, Allahu akbar kabira. Adama Barrow, fo i la special advisor ye muŋ taa saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Fo ate le ye i advice ɲiŋ kumakaŋo la baŋ? Or ate le ye ɲiŋ miiroo dundi i la kuŋo kono? Adama Barrow. Adama Barrow, Gambia mu diina bankoo le ti. So i la kumakaŋo a te moolu baayi noo la puru ka Ala la kumakaŋo dundi moolu la tuloo kono. A diyaata meŋ ye, moolu be a ke la le. A kuyaata meŋ ye, moolu be a ke la le. Gambia mu diina bankoo le ti. Niŋ alitolu le lafita ka dimbaa mala Gambia. Adama Barrow niŋ a la executive, Adama Barrow niŋ a la dookuulaalu, itolu le lafita ka dimbaa mala Gambia. Haa, niŋ ali ko ali be diina koteŋ doolu taa la ka i sembentuyaa Lislaam diinoo kaŋ, Adama Barrow, ŋa bankoo tumbuŋ, wo le fisiyaata. Because ntolu ŋa Ala le dankeneyaa. Gambia mu Ala la Gambia le ti. Woto jaŋ moo wo moo muŋ be sujud kaŋ ɲiŋ Gambia jaŋ, you have the right to loo any social media ye Ala la kumakaŋo fo. A silandi moolu la, moolu ye kuu kendoo baara, because alitolu, ali maŋ tara kuu kendoo la, wo le ye a tinna ali be a fo kaŋ ɲiŋ kawan. No, Adama Barrow niŋ a la dookuulaalu, alitolu moolu, niŋ ali tarata ali maŋ ke Lislaam moolu ti, ali a fo moolu ye. Niŋ ali tarata ali mu Illuminati moolu le ti, ali a fo moolu ye. Ntolu Gambia jaŋ mu diina bankoo le ti. Haa, andiŋ no kawandoo be loo la jaŋ ka kawandoo ke puru a ye taa, a ye permit taa. Ali la wo kumakaŋo, ali la wo suggestionoo, ali ye muŋ ke? Ali a bondi ali la kuŋo kono.